สองคำนี้นะคะมาดูว่าฝรั่งเนี่ยเขาออกเสียงว่ายังไงค่ะ We can probably keep you comfortable. Comfortable? What do you mean, comfortable? It makes me so uncomfortable. comfortable comfortable uncomfortable นะคะ comfortable เนี่ยแปลว่าสะดวกนะคะรู้สึกสบายซึ่งบ่งบอกถึงสบายกายแล้วก็สบายใจด้วยนะคะส่วน uncomfortable เนี่ยก็คือเป็นความหมายตรงกันข้ามนะคะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยสบายกายนะคะรู้สึกอึดอัดนะคะ Welcome to my home please make yourself comfortable These jeans are gorgeous and really comfortable It's important to feel comfortable with your lover Mary always feels uncomfortable in front of men. Oh, I feel uncomfortable in my stomach. I think I ate too much.